Today, we take you into the heart of agriculture, where dedication meets the soil and hard work blossoms into harvest. We're joined by a passionate cabbage farmer whose hands have shaped not only crops, but also community livelihoods. From early morning planting to late afternoon harvests, this farmer's journey offers a first-hand look into the challenges and rewards of growing one of Ghana's most essential vegetables. Join us as we explore the roots of cabbage farming, the secrets to a good yield, and the personal story behind the farmer who makes it all possible. Bachona udin ye for say Upon Thomas. Upon Thomas. We dey wadaru mo misremi bisa. Wo ku school kakra. Mary SS. Okay. E dey na e hye kuna na say dey na motivate you ma obi anka wa wi school we say djuma bebre wo ho. E dey na motivate you wa o ye wadwen say o do be hye kuayu. Oh, okay. Ya mampo ha say ne dey djuma titru bia nhye da ni hanu ma abranti o wi school obey. To wan fa ho anhye farming nim na wanya kakra na sa ho kire na mu na we tina ya de ho ahim eno so mampo adwuma boys na obia ye no ska wum ti eno ana ye nyina yeah yeah okay na how many years and odi ho ahikuam well we run by 3 years muni 3 years in by 3 years okay na me ba ye me hu se bi dua banche e bi dua brufu e bi dua carrot ne ade ba here nyina me hu bi Adena wo choose say be cabbage farming. Mfa say farming crop bi nya adwuma papa ne ma me ya ne carrot ne cabbage no. Tina choose say me ye no. Okay. Yeah. Okay. Na obetimi de ya fam preparations a mo ye towards the farming and san kwa na mabebu seed no. Process be na wo fam say dia baba asase ni. Process be na be fam ansa na what start farming. Okay, upa so start here. We just unya land na udo ye ba na hafu pa so hwe de ha ya just udo masase ne so da so na cabbage ne de just wi a wado so ada so no ububo amana okay aso bubo amana ansa na watimi etintim cabbage no by carrot no so de yi best man okay said de hu se na mebra na ye no yo the other side de duma we de edin mema aduma pa okay anya best asase be on say yo asase bia ne de wi a ho no sitie no na we farm we no asase be pa na wo hwe a boa for cabbage ne carrot ni nyina okay we no so asase bia ne asase epe carrot ne de pa asase modern eso odin say be betimi abo kama na we no so enya asase eso mre asensuum kakra bi na because cabbage de pensu pa tepe asase ensu so. Okay. Yeah. Okay. Na emre do say na mudi dua na afi mo de edi say na wadua ni say mba ya wadua ni ya me hu say aye flowers fefe bi di say na wo hu say o ma di abo nti wo say mitwa na me koton okay cabbage di days na debo so one next year 2 months pepe wo say one next no e de 1 month na benyini na wo 2 tintim nti wo tinti we tim ya fe na di 3 weeks so until in 2 months pepe bones are started abuba akese kama pa okay na je say aso say ye o say kotwa kodwa aso oh okay ti roughly ni nyina ye 3 months na ede that means any cabbage ni nyina mudua no the same month na munya mutwa ni nyina bom the same yi na oh okay na obebusa o ye bana ye hu say ye ko market ne gu a na ye de na kono ne akoto ne akofi ne akubia bebre na nse de nim kwan ya faso kura ye bia no modwuma ye ha boom how de bebre eto da kura ye ba fom kura aduane kura ye nya bi ne edi so we nso so no adwuma we utum da kura wadwuma ese bia nse we nwura afa no so ti kom do kura wo so de ba na be na petrol sem ne fet enya easy challenges de bebre pa na face no hazi kakra ibu so okay na obi so beka se said ye hu se koko mu guso season na ye mani ndro said de be ya emwa ne ade intimi se no cabbage ni so ne so eni mu te se ni preparation se wadua wie na mba ya wo domu no emufu nko ana modo ana se ye wo ne ma bia de be ka ho ama na bo pa se de be ya kwa betimenya obenya atofo yi yeah cabbage no so paduro ye boss waduru
we kura week bia eno akura yebo so adu 1 week bia was so born adu say be ya morning team penetrate no mo nse na you know so week bia yebo so adu okay na say wa hu so dia emo an be wi nti be okay the kind of be okay now apart from say we face any difficulties in the no irrigation say no to say e was say enso bi ban ha say a mo twe water so na say wa na wo nso gu adim eno so e ho sam to say ye wo nso wa ha nso da ase he ya okay yeah nti mo amode yi na twetwe na say machine simo ja ye de e water so okay okay nti we de wado ya me ba ya me hu say afana wo say dua foforo no be how many acres ni eni padodo senso na ye ono mu ye adwuma wonko ana say e bi kan ho okay you find say ye do be 1.5 acre wa ha ba me ne me bra na wo soro na ye adwuma so ono ne hwe carrot na me hwe cabbage no nti ya che mu mi ye mi nko ana ye adwuma wa ha say okay yeah okay na ye ba ne tonen so a what I say oko local market ne ye wo ma omubetu koton ana se mo ana mo de ko mo atofo a edu ho omubetu de ko ana se wa kuani no wa na wi a sa tu de kokum koton carrot ne de wi a kuani no wa na betu de akọ market no akoton by cabbage ne de ma no o moton ba efu mu ada no ma betra de ko ti cabbage ne de wo kuani e ba woni problem mo abeba by carrot ne de wa na beto boton ne o ma no tu de ko no o makoto okay wo cabbage farm ya wo ye any the other crops na e buy mu duadua no ne mfaso de ne etese nim se wo timase a mfaso wo so chen the other crops na say na no sutitie we na djuma we no akoye nyankopon boawa utimi share price we am I am fa say enu say enu emono na menya price so okay. Be bet me try one buy be 1500 and em dem okay. Buy it me ba low kra 200 cedis one bag tidin na wo nyankopon sem so and nti e wo season bia na ne market na okwa price no bo abekọ na wo so bo nso ambekọ na yese atiaba okay na apart from no mo wo organic bia na se fertilizer sunku bia mo yusu ana se yesi bo ha mudi nru won nti no odua ya 2 months pepe na yese mu tu aba mi yedi eno so no kra bi wo mi sa amanfo di nru e de o mo de ni dwane 10 say be obenya bo because see I say cabbage dey 200 2000 Ghana what the end be commercial say be share price buy the freight your man freight na pass through the normal process na 3 months no na are you ready now for the market. Okay, so all plans be say kakra ya wetima do ya me buy ya wo yi modwuma all plans be that say bia wonya mo bia obitima expand ma do kakra na say wo ye na kakra say ya me ya mo dia odaru man ka betimi ayen bebre because cabbage your nursery ni bo was eating team and so mo ho dey say more from so tinya obi obebo aye dey any ka dwuma betimi ayen more than this. Okay, okay. Better was say also within biom with your point Thomas in case obi share odwuma we because eneno ye yutu ya bay obia pentemenya ntem de o ye ne mabone ye de o ye drugs ye but momo de motum ho ti sempo se mode mo nsa ye bibi mo ye adwuma den fitiri okuaye enafom me buy me ho awia pa e bo pa so still emrantia mo nda mo pese mo bobanti in case obi hwe o ne bia na ne di adwuma na ye ho pese o so wasene a kwan be so no be fa so be rechew me dem me wa around mampo haya na me wo se o pese o boy na so masene ma ye adwuma me number ne hia na wa boa me na nti o number ne ye say for 055 okay 3476179 say so bi 055 3476179 ti wada ma wa pese o ye me mo bia na eja o support me na nyankopon so afasa akwan so ehira chama odi ni bi Opon Thomas yeah ya mi hira o ene wada agi a unya ne yetutwe nkomo na me nka mo pa na onhye mo den so mo ni adwuma edo senso so that's okay